Hey, kapteni, buka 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 la. Ngikhuluma nawe nje manje, le nto le yenzeka bukhoma. Hayibo, ingani ushwaphi lo? Awushwaphi useyabhuma esandleni phela. Manje-ke kapteni senze njani? Ngithathe i-team mhlambe? Cha cha, ngizayithatha mina. Biyela. Makhoba, sambeni. Usalelani ke? Ufuna ukubeletha emhlanje? Asambeni. Ngiyacela, ngiyacela Shwabi, ngiyacela, ngicela uyeke yonke le. Awuhambi lana. Awuhambi lana. Shwabi, siyacela, siyacela phela, siyaxolisa. Shwabi. Mana kancane, mana kancane nje. Asikho isidingo sokwenza le nto. Kunomndeni wami la nje. Yekela yonke. Umndeni wami. Dayana. Shwabi, Shwabi. Shwabi. Oh. Hayi, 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 hayi. Yini manje? Nakho. Kahle. Oh, Ngcobo, osiyami. Phephisa, phephisa, maphephe, phephisa. Phephisa. Kulala nje. Ungakhali, ungasakhali, ungasakhali. Uzolunga, uzolunga. Phelile manje mfowethu. Phelile. Bambanyana. Eish. Usalele. Ukahle? Ngithe ngiphuthume lapha. KwaMakhumalo ngikuthengela amagwinya akho, ngiyazi ukuthi uyawathanda. Uyabona nje, bengunumber one futhi kulayini lapha kwaMakhumalo. Besingekho isidingo baba. Hayi bengifuna, ha bengifuna sithando sami. Ya. Mahle wabantu. Ubaka mpendula. Wenzani namhlanje ilanga waseliphakeme nje impela? Yini indaba? Ah, ngifuna ukukuthatha nje. Ngithi shwe. Soshiya umpendulo la nogogo. Shekodlo mavusana. Beno noma baboni bahlali bona la. Yabona sesikuyikhipha nje, shaya umoya. Bekade ngithembisa umama ukuthi Ah. Awuzwa ngani uma ngithi umama la sale nompendulo. Ngiyacela sithando sami phela. Ngiyakhumbula ukuthi ngiyakukweleta ngithi vele ukuthi sinyamalale. Nanokuthi ngiyakhumbula. Kakhulu. Okay, ayikho inkinga. Zama. Zama. Hayi Vusi, Nomalanga, awuhlukane letha nami. le nto. Hlukana nami. Nomalanga yini? Le nto uzoyifihla kuze kube nini? Vusi, hlukana nami. Phuma kimi. Nomalanga. Yini ndaba ungabanikezi labantu i-report khona manje? Vusi, Ushawe nje uhlangana iphele. Hlangana nami, hlangana nami. Hayi, umsindo ongaka. Yini? Kwenze njani ngani nobabili? Ha? Lutho. Vusi, Kwenze njani? Vusi. Yini wena? Oh. Nomalanga. Yini le? Ha? Yini le engiyibonayo? Kwenzakaleni ngawe? Usuka kunjani ku number 1? Uyosho ku number 3. Yini kwenzakaleni? Ngizokwenza kangcono. Uzokwenza kangcono kuyokusiza impela. Kuyokusiza impela ukuthi wenze kangcono. Ngoba umkhwenyana akazikumela lo doti. Lo doti lo ayakazikumela umkhwenyana. Kuyokusiza. Wenze kangcono. Yebo.